Donc ensuite l'exercice 2, un rayon lumineux pénètre en P dans un bloc en plastique transparent d'indice N et de forme cubique. La figure ci-après. Question 1. Déterminer la vitesse de la lumière dans la plastique. Question 2. Construire la marche du rayon dans le cube. Question 3. Déterminer l'angle de déviation. Très bien. Donc l'angle de déviation, يعني هي l'angle entre l'angle d'incidence et l'angle émergent. Très bien. يعني l'angle اللي غيدخل و l'angle اللي غيخرج. يعني هذيك هي l'angle de déviation. Très bien. Donc déterminer la vitesse. Donc هنا عطاونا égal à 60 degrés. هنا عطاونا 45 degrés. Donc لاحظوا معايا مزيان، اول حاجه، اول ملحوظه خص تشوفوها ان les angles عطاهم لكم ماشي هما l'angle اللي غتخدم بهم. رد البال، l'angle اللي غتخدم بهم كيكونوا مع ال normale، ماشي هنا. Très bien، هادي اول remarque. Très bien، donc قال لك déterminer la vitesse. كيفاش غنديروا la vitesse de la lumière؟ هذا هو السؤال اللي غادي تطرحوه على راسكم. اول حاجه، هما ما عطاونا والو، الا عطينا هاد الشكل، ال figure، عطينا deux angles، كيفاش غنديرو؟ Très bien، هذا هو السؤال. Donc هنا، donc هنا l'indice n وهنا 1، n 0 égal 1، donc l'aire، l'indice de l'aire. Très bien، donc première question، قال لك déterminer la vitesse de la lumière، la vitesse de la lumière dans le plastique, dans le plastique, dans le plastique. Ok, très bien. Donc, عندنا n, l'indice n égale à quoi؟ Égale C sur V. C égale à quoi؟ 3. 3 fois 10 puissance 8 mètres fois seconde moins 1. Ok، donc شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا V. V منين؟ اولا دابا V هي اللي بغينا حنا، donc منين غنجيبوها؟ هنا équivaut V égale C sur N. Et on a la figure ça. Donc ça غنسميها انا هي I. هادي l'angle d'incidence I وهادي l'angle de réfléchi. ولا l'angle de réfléchi, très bien. Donc لاحظوا معايا مزيان، عندنا 1 sinus، loi de Descartes، sinus I égale à quoi؟ Égale à n sinus R. Ok، équivaut n égale à sinus I sur sinus R. واخا، غادي نشوفو I شحال كتساوي. I égale 40 10 moins 90 moins 45 égale à quoi؟ 40. J égale 90 moins 60 égale à 32. أو R. Très bien, donc égale à sinus I 45 sur sinus 30 égale à quoi؟ Donc نحطو مع sinus I، sinus 45 sur quoi؟ Sinus 30. Égale à la racine de 2. Très bien. Donc égale à la racine de 2. Ok. Donc ça, دابا جبدنا كلشي. Donc quoi؟ V égale à C اللي هي 3 fois 10 puissance 8 sur racine de 2 égale à quoi؟ Donc application numérique, 3 fois 10 puissance 8 sur racine de 2 égale à quoi؟ 2,12. Fois 10 puissance 8. Très bien. Mètre fois seconde moins. Donc هاد ال question عقلوا عليها مزيان حيت كتحط. Donc très bien, كتحط بزاف, donc عقلوا عليها. من جبدنا من l'indice, جبدنا l'indice من les angles, صافي, يعني داكشي ساهل. Très bien. Donc ici, construire la marge du rayon dans le cube. Très bien. Donc racine de 2, 8 sur 2, on a racine de 2 supérieure à 1. Alors, quoi? Calculons l'angle limite, I limite. Donc, عندنا n sinus I limite égale à 1 fois sinus pi sur 2 égale à 1. Donc, équivaut I limite égale à quoi? Donc, il y a l'arc sinus de 1 sur n, donc l'arc sinus de 1 sur racine de 2. Donc, il y a l'arc sinus de 1 sur racine de 2 égale à quoi? Donc, l'arc sinus de 1 sur racine de 2 égale à 45. 45 degrés. Très bien. Donc, je vais voir l'angle I supérieur ou inférieur à l'angle limite. Très bien. Donc, هنا نرسمو ال normale ديالنا ونشوفو اشنو كاين. مثلا هادي نسميها point I. OK, لاحظوا معايا مزيان. Donc فين هي I؟ اولا هادي هي I prime, ياك؟ Donc حنا غنشوفو I prime شحال كتساوي. Donc الا كانت هنا I, donc هنا هي pi sur 2 moins I prime. Donc عندنا هاد l'angle, هاد triangle P, مثلا هادي A I, نكتب هنا A I P implique 40 اولا 90 plus 60 plus هاد الزاوية هادي هي 40 اولا 40 90 moins I prime égale à 180, équivaut, donc غنسامبليفيو 40 90 مع 90 مع 180, غتبقى ليا I prime égale à 60. Donc or I prime égale à 60 supérieur à quoi? À I limite implique تكون عندنا réflexion ولا réfraction? Réflexion. OK, donc réflexion ماشي réfraction. Donc غادي يكون عندنا الانعكاس. Donc الا كانت الانعكاس, donc غادي يرجع عندنا l'angle بنفس الزاويه, donc غادي غينعكس بنفس الزاويه, يعني réfléchit la même angle. تقريبا هي هادي. Donc هاد الزاويه نسميها انا J. OK, هاد الزاويه اولا هاد ال point نسميها J. Donc الرسم normale ديالي donc هاد الزاويه هادي شحال كتساوي؟ اللي هي I seconde, I seconde. OK, هذاك الشيء صغيور ولكن كنتمنى يعني كترسموا داكشي في ال cahier ديالكم باش يكون هذاك الشيء واضح. Donc هنا I seconde, donc calculer I seconde. Donc I seconde, ça égale à 60 et ça égale à pi sur 2, donc égale à ça soit égal quoi? Donc l'angle الصغير هذا اللي لاحظتوا معايا دابا نكتبو لكم هنا, غتكون عندنا J هنا I, هنا غتكون عندنا pi sur 2. Donc هنا هي 60, هنا هذه هي I seconde. Donc I seconde plus 60 plus 90 égale à 190. Donc I seconde égale donc 30. Égale à quoi? Égale à 30. Très bien, donc. Donc 30 or I seconde égale à 30 inférieur à I limite implique réfraction. Donc انعكاس. Très bien. Donc او الانكسار، réfraction هو الانكسار. Donc غادي نحسبو R seconde. Donc عندنا n sinus I seconde égale 1 sinus R seconde. Donc c'est R seconde équivaut R seconde égale à quoi? Égale à l'arc sinus de quoi? De 1 lié racine de 2 fois sinus I seconde lié 30. Donc calculatrice, application numérique. Donc لاحظوا معايا l'arc sinus de racine de 2 fois sinus 30 égale à 45. Très bien. Donc R' égale à 45. Donc نكملو. Donc غادي يكون اصلا هنا غادي يكون s'écarte de la normale، يعني le rayon غيبعد من la normale. Donc هنا غادي تقريبا غيكون تقريبا هنا. Donc احنا كملنا ال question 2، بقات لينا ال question 3 déterminer l'angle de déviation. Donc l'angle de déviation غتعاودو على الشكل. Donc خصك تكون عارف يعني كيفاش تجبد الاشكال، كيفاش تعرف بان la somme des angles de la triangle égale pi sur اولا égale pi. Très bien. Donc la somme عندنا واحد triangle A B C، هنا l'angle petit b، هنا petit a، هنا petit c. عندنا a plus b plus c égale pi. هادي تعقلوا عليها مزيان. Donc لاحظوا معايا مزيان. Donc غنحاول نرسم هاد l'angle déviation. Donc غادي ندير هذا droite، OK، هذا aussi droite، شوف واحد الحاجة، شتي الا كنتي داير الشكل صحيح ونفس يعني نفس القياسات نفس سميتو غتقدر تحسبها غير بجوج دائرة. متفقين؟ هادي هي دي. متفقين؟ يعني الا خفتي تغلط ولا شي حاجة غترسم هداك الشيء مزيان في الورقة ديالك، يعني بالعبار exacte. Très bien. في الاخر فاش غادي دير هنا droite droite، donc غتعطيك d غتحسبها بال calculatrice تعطيك القيمة ديالها. Donc نمسح هنا. يعني تستافدوا من هاد l'exercice راه مزيان، ويعني فيه les méthodes كيفاش يعني ترسم، كيفاش يعني تجبد خصوصا الزاوية، كيفاش تتعامل مع الزوايا. Très bien. Donc لاحظوا معايا مزيان. Donc حسبنا هاد الزاوية غنقدر نعرفو هادي شحال، علاش؟ حيت هنا pi moins 9 égale d. Très bien. Donc هنا P نديرو هنا مثلا H point اخرى، مثلا هاد ال point هادي نسميها مثلا K. Donc لا جمعنا هاد الزاوية ديال ال triangle donc غادي نعرفو شحال كيساوي. Donc غادي نحسبو هادي ساهله، غنحسبوها هي 60 moins 40. OK. هي هذيك. Donc 60 moins 45. Très bien. Donc هذه هي الزاويه هذه اللي نسميها مثلا الفا، هذه هي بيتا، وهذه هي gamma. Donc alpha 3، question 3، alpha égale à quoi؟ Égale à 60 moins 45 égale à quoi؟ Donc égale à 15. Très bien. Donc première alpha لقينا، بقات لينا دابا خصنا نزيدو، حيت هاد بيتا ما نقدرش نحسبوها، خصنا نحسبو دابا هاد غاما. حسبنا غاما غنعرفو بيتا شحال كتساوي، غنعرفو d شحال غتساوي. Très bien. Donc نحاول نرسم لكم الشكل شويه واضح. Donc هذه هي الفا، هذه هي بيتا، وهذه هي غاما. هنا عندنا point P، هنا point H، هنا point K. OK. Donc alpha لقيناها، شنو بقى فيها؟ بقات لنا gamma. Gamma خصنا نزيدوها من هاد البلاصه هنايا. Donc لا كان عندكم الشكل واضح. Donc لا كانت عندنا هنا هادي، donc ça égale P. Donc نحسبو هاد الزاويه، donc هاد الزاويه égale donc ça هادي هي R seconde. OK. Donc R seconde هي هادي، donc هادي هي R seconde. Donc لو كانت هادي هي R seconde، donc R seconde moins donc بلاتي نركز فيها شويه. Donc لاحظت هنا واحد ال triangle صغيور بزاف اللي هو هذا صغيور. Donc نحاول نكبرو ليكم على هذا الشكل. ياك هنا عندنا هذه هي هذه هي فين هي سميتو. Donc gamma هي هادي. Bien. Donc هادي هي هنا I وهنا I. OK. Donc ça هي P moins deux I. هنا كذلك هي R seconde moins I seconde. Très bien. Donc d'après هاد triangle، donc عندنا P moins gamma plus P moins deux I plus R seconde moins I seconde égale à quoi؟ Égale à P. Très bien. Équivaut gamma égale, donc P simplifie مع P, donc gamma égale à quoi؟ Égale à P moins 2i plus R seconde moins I seconde. Équivaut gamma égale, donc P il y a 180 moins 2 fois I quoi؟ I égale à ما عقلتش شحال لقيناها، لقينا 60. Oui, 60, donc fois 60 plus R seconde هي اللي لقيناها 45 moins I seconde اللي لقيناها هي وقيلا 30. Ouais, 30. Très bien, donc on calcule gamma. Gamma égale à 180 moins 2 fois 60 plus 45 moins 30 égale à 75. Donc d'après هاد triangle، donc alpha اولا gamma plus bêta plus alpha égale à pi implique شنو بغينا حنا؟ Bêta égale à pi moins gamma moins gamma moins quoi؟ Moins alpha. Et pi égale à quoi؟ Bêta égale à pi moins d. Donc pi moins d égale à pi moins gamma moins alpha. Donc d égale, donc pi simplifie pi, donc je prends égal à gamma plus alpha. Donc حسبناها plus 15 égale à 90. Donc égal à 75 plus 15 égale à 60 ou 90 degrés. Très bien. Donc صحيح. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا كيفاش جبدتوا l'angle. كيف ما قلت لكم بغيتكم تعرفوا كيفاش جبدوا l'angle، تعرفوا بان la somme de les angles de triangle égale à pi. صافي، وغتبداو تحسبوا، يعني تبان لي راسكم غير تلاحظوا صافي. Très bien.